Julie. Julie. Sit. No, sit. Go.
Niko. Niko. Sit. Niko, sit. Sit. Julie, sit. Julie, sit. Julie, sit. Sit. Julie, sit. Okay. No. Stop. Sit. Julie, sit. Julie. Niko, sit. No, sit down. Sit. Okay. Good girl. Sit. Sit. Julie, sit. Julie, sit. Julie. Good girl. Okay, smart boy. There you go. Sit. Sit. Relax. Sit. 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 Relax. Sit. Relax. Sit. Sit. Okay. Julie. Niko.